A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Nabiyuna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang kami hormati segenap pengurus tim dimanapun berada yang dimuliakan Allah Ta'ala. Saya hormati Bapak-Bapak sekalian, minta Al-Quran. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Bersyukur kita kepada Allah atas segala nikmat yang masih limpah curahkan kepada kita semua hingga saat ini, terutama nikmat iman dalam Islam, sehat dan nikmat waktu. Juga salawat dan salam tak lupa juga kita limpah curahkan kepada junjungan kita baginda Rasulullah SAW. Insyaallah diaku sebagai umatnya dan akan dipertemukan serta mendapatkan syafaatnya dengan beliau Allah Subhanahu wa taala di yaumul qiyamah kelak. Seperti biasa kita awali dulu dengan doa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi. Amin. Allahumma shalli Amin. Rabbi Amin. wa yassirli amri wahlul 'uqdatam Amin. an yafqahu qawli. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban Amin. sholihan mutaqabbal. Amin. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni Amin. sholihin. Allahumma faqihna fid din waftah alaina futuhal arifin. Amin amin ya rabbal alamin. Silakan suratul Fatihahnya, Pak. Fatihah Pak Ustaz. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, dilanjut Al-Mulk ke yang ke-27. Pak, silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma ra'awhu julfatan si'at wujuhul ladzina kafaru. الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna. فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غيرا فمن يأتيكم بماء معين. Baik, yang ini Pak diulang, coba diulang dari Qul huwar rahman. Qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna. Ulangi lagi. Ini Fasata ulangi lagi, ulangi lagi. Qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna. فستعلمون من هو في ضلال مبين. Ya, lanjut. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غيرا فمن يأتيكم بماء معين. Lagi. Qul ara'aitum. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غيرا فمن يأتيكم بماء معين. Nah, di sini famai ya'tikum ti-nya betul-betul hilang matnya. Kalau dibaca famai ya'tikum, itu ti-nya hilang Oh iya, matnya. iya, iya. Ulang Pak Ustaz. Qul aro'aitum in asbaha ma'ukum ghairan faman ya'tikum bima'in ma'in. Pindah lagi ya'tikum bima mim ketemu baknya hilang juga. Mim ketemu baknya bim. Qul aro'aitum in asbaha ma'ukum ghairan faman ya'tikum bima'in ma'in. Baik, lanjut. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ulangi dulu. Maaf, ulangi dulu. Nun wal qalami wa ma yasturun. Lanjut. Ma anta bini'mati rabbika bimajnun. Lanjut. Wa in gimana Pak Ustaz? Lanjut. Ya, dilanjut. Wa in laka la ajran ghairul mamnun. Ulangi.
wa inna laka la ajran ghairu mamnun. Lagi. Wa inna laka la ajran ghairu mamnun. Kaknya Pak 3 kali nambah mat. Wa inna laka la ajron ghairu mamnun. Coba. Wa innaka la wa innaka la ajrun ghairu mamnun. Ya, pindah kelaknya. Telah ajron. Pindah kelaknya matnya. Lahnya kan gak mau ya Ustaz. Ya, nggak ada matobi'i tadi, tapi ada ayunan. Jadi seolah-olah ada mat yang terakhir. Tadi pindah kaknya. Wa innaka la inna laka la ajrun ghairu mamnun. Ya, sekali lagi. Wa innaka laka la ajrun Eh, ghairu mamnun. wa inna laka. Kenapa jadi wa inna kalala? Pak, ulangi Pak. Astagfirullah. Coba tarik nafas Pak. Santai, santai. Wa inna laka la ajrun ghairu mamnun. Itu baru. Sekali lagi. Wa innaka laka la ajrun ghairu mamnun. Malah ulang lagi Pak. Wa inna lakala. Masa sih? Wa Iya. innaka laka la ajrun Wa inna ghairu laka. Wa inna laka. Wa inna laka ya. Iya. Wa inna laka la wa innaka laka la ajrun ghairu mamnun. Ya, nanti disimak lagi Pak ya. Dulu. Simak lagi. Assalamualaikum Pak Adin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf Baik. baru masuk. Pak Adin suratul Fatihah dulu. Baik, Pak Ustaz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ya, dilanjut Pak Adin di Al-Muluk yang ke-27. Al-Mulk yang kedua, Al-Mulk keberapa Pak Ustaz? 27, Mul. 27. Oh, Al-Mul. Ayat 27. A'udzu Lamma. billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma ra'awhu
فلما رأوه زلفة سيئة استغفر الله. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غيرا فمن يأتيكم بماء معين. Baik, dilanjut. Ya Pak Ustadz. Ya, dilanjut lagi. Qalam. Al-Qalam. Lanjut ke Al-Qalam berarti. Ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Lanjut. Wa innaka la ala khuluqin azim. Ulangi. Wa innaka la ala khuluqin azim. Ya, lanjut. Fasatubsiru wa yubsirun. Lanjut. Bi'ayyikumul maftun. Ya, lanjut, Pak. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili. Biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Fala tati'il mukadzibin. Ulangi. Fala tuti'il mukadzibin.
Ya. ودوا لو تدخن فيدهنون ودوا لو تدخن فيدخنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مساء هماز مشاء بنميم مناع للخير مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم Ulangi. عتل بعد ذلك زنيم Ya. أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليك آياتنا قال أساطير الأولين Ulangi. إذا تتلى عليك آياتنا قال أساطير الأولين. Cukup. Pak Memen, diulangi dari yang tadi, Pak. Yang 3. Wa inna lakala ajron ghairu mamnun. Ayat yang keberapa? 3. 3. Wa inna laka la ajrun ghairu mamnun. Wa innaka la ala khuluqin azim. Ulangi. Wa innaka la ala khuluqin azim. Sekali lagi Pak, khuluqin. Coba diperhatikan lagi. Wa innaka la ala khuluqin azim. Ya. Fasatubsiru wa yubsirun. Bi ayyikumul maftun. Inna rabbaka huwa a'lamu bimma dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Fala tuti'il mukazzibin. Waddu law tudhinu fayudhinun. Wala tuti' kulla khalafim mahin. Diulangi yang ini. Wala tuti' kulla khalafim mahin. Ya, lanjut. Wammajim Hamma.
Hammajim masya'im binai. Astagfirullah. Hammajim masya'im binamim. Manna'il lil khairi mu'tadin asim. Utullim ba'da dzalika zanim. Kana dza malin wa banin. Iza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Ya, yang terakhir diulang. Iza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Sekali lagi. Iza tutla alaihi ayatuna Iza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Baik, cukup dulu. Assalamualaikum Pak Lazuardi. Assalamualaikum. Pak Lazuardi dengar saya? Cukup Ustaz. Ya, waalaikumsalam. Dengar saya? Maaf Ustaz. Ini di rumah mati, jadi beli kuota keluar gitu. Baik. Baik. Suratul Fatihah dulu, Pak. Suratul Fatihah dulu. Ya, baik Ustaz. Astagfirullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, dilanjut. Al-Mulk 27. Baik Ustaz. Qul ara'aytum ya Ustaz ya. Falamma. Lama. Ya, Falamma. Falam. Heeh. Dua puluh tujuh Ya. 27 sebentar Ustaz. Iya. Wayakulu tuh. Falamma dari atas. Almul, Falamma Pak, Almul. al-muluk. Al-Mulk, Oh iya, Pak. ya udah Ustaz. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma ra'awhu zulfatan si'at
وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتكم بماء معين Ulangi Pak, ulangi dulu. Qul aro'aitum. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتكم بماء معين Ini, jadi famai ya'tikum terulang lagi tadi ya. Ti-nya hilang matobi'nya. Ya salah Ustaz. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين Ya, dilanjut dulu Pak, dilanjut surat berikutnya. بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين Ulangi yang terakhir.
Mana tadi? Iza, ya, iza tutla diulangi, Pak. Ya, Pak. Ya, diulangi. Iza tut ini nih. Iya, Iza aksamu itu, Ustaz. iza tutla yang barusan yang diulang. Inna inna balau inna balau ya itu, Ustaz. Oh, iza Bukan. tutla atas. Ya, Iza Yang tutla alaihi 15. ayatuna Iza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. ya, cukup sampai di situ dulu ya. Ya, Ustaz. Gampang ya, pendek-pendek suratnya, ayatnya maksudnya. Ayatnya pendek-pendek ya. Ayatnya pendek-pendek. Dari atas dulu kita lihat dari tadi pertama 27 Al-Muluk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma ra'auhu zulfatan si'at wujuhul ladzina kafaru. Wa qila hadzal ladzi kuntum bihi tad'un. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya aw rahimana faman yujirul kafirin. Faman yujirul kafirina min azabin alim. Qul huwa rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna. Fasata'lamuna man huwa fi dhalalim mubin. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghairan faman ya'tikum bima'in ma'in. Lanjut. Ya, kalau yang ini mungkin ada yang perlu dipertanyakan yang atas. Ini Nggak yang ada, Pak ya? double itu Ustaz. Yang Ada mana? sih, nggak ada yang aneh. Ya, yang mana, Pak? Aduh, tadi kemana sih? Hmm, Sepertinya oh nggak iya, ada ya. nggak ada Pak Ustadz. Tadi Nggak yang ada di ya. Alpok adanya tuh. Mm-mm. Ini nggak ada ya. Paling kalau untuk Pak Lazuardi kembali di masalah apa Pak Lazuardi seperti biasa ya di ikhfa misalnya ya di situ ya. Kalau makro jadi upayakan saja yang pernah kita latihan diingat aja. Fa misalnya af, if, uf, afa, ifi, ufu. Ya, jadi awal fala, fala, falamma ra'auhu zul. Ingat lagi zai misalnya za, zi, zu, az, azza, izzi, uzzu. Nah, itu zai misalnya. Falamma ra'auhu zulfatan. Ini ikhfa'nya. Zulfatan si'at ujuhul ladzina kafaru. Kakana kafaru. Paling di situ ya. Tadi di ikhfa-ikhfa'nya.
Lanjut dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Ini apa namanya masuk ke hukum apa, Pak? Ingat. Pada huruf-huruf apa namanya fawatihus suwar, fawatihus suwar. Itu sama dia dengan itu kan ada yang huruf, ada yang kalimat, ada yang huruf, ada yang kalimat, sama-sama dua ya, yang dibaca panjang. Mad lazim mukhaffaf harfi. Mad lazim mukhaffaf harfi ya. Ini mukhaffaf karena tidak terjadi pengidghaman, tidak jadi apa namanya ikhfa ya, tidak jadi terjadi pemberatan di situ. Cuman panjangnya aja sama 6 harokat. Mad lazim mukhaffaf harfi ya. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ingat lagi kita kemarin latihan tu, jangan tu, tapi ya tu. Wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa inna laka la ajran ghairu mamnunin wa innaka la ala khuluqin azim. Fasatu basiru wa yubsiruna bi ayyikumul maftun. Inna rabbaka huwa a'lamu bima dhalla an sabilih wa huwa a'lamu bil muhtadin. Fala tuti'il mukadzibina waddu law tudhinu fayudhinun. Wala tuti'a kulla hallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il khairi mu'tazin manna'il lil khairi mu'tadin asim mutullim ba'da zalika zanim an kana zamali wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Ya. Pendek-pendek Pak ya. Pendek. Paling kita menyesuaikan dengan huruf-hurufnya. Ini di huruf-hurufnya. Misalnya yang agak ini. Wala tuti. Wala tuti'. Wala tuti'. Jadi ta dan to. Tuti'. Ketemu lagi ain. Itu yang kita harus kontrol ya. Jadi ain misalnya ya. Lebih dimantapkan aja Pak, lebih yakin aja dengan apa kaidah-kaidahnya tadi. Misalnya di Pak Memen punya potensi kalau untuk idgham apa namanya idgham gunah itu punya potensi buat memperindah gitu loh. Memperindah bacaan itu kan tempatnya gitu. Tapi mantapkan dulu bahwa gunahnya seperti apa, panjangnya bagaimana gitu, diukur gitu kan, diukur. Jadi nggak hilang, nggak nambah gitu kan. Jadi lebih indah untuk dengan Pak Memen punya potensi punya ini sebetulnya di situ. Namun kadang-kadang ya masih begitu ada waktu-waktu kurang, waktu-waktu hilang gitu. Itu jadi masalahnya.
Kalau Pak Zuardi pertama napas masih ya karena napas ya memang lah nggak kita ini enak untuk latihan nih buat apa ya ayat-ayat yang pendek-pendek. Namun kembali lagi ke hukum-hukum bacaannya ya kaidahnya itu yang memang butuh perhatian ya Ya, awal mengawalinya dari situ dulu mengawalinya ya bertahap gitu. Pak Adin sebetulnya sudah lancar ya, sudah lancar. Yaitu paling ya makrot dan pemantapan aja, pemantapan. Jadi jangan ragu-ragu. Ini apa sebetulnya sudah di kepala. Sebetulnya ini bacanya hukumnya apa sudah masuk. Tinggal penerapannya aja lebih dimantapkan. Dan makrot. Nih, makrot nanti kita kejar lagi di makrot kalau sudah mantap semua di kelancaran dan di hukum-hukum yang sudah bagus semua ya kita ke makrot. Ya itu aja ya koreksiannya ya. Saja Ini ada yang mau ditanyakan Pak Ustadz. apa tuh? Ini yang ayat 6 tuh kadang-kadang membingungkan nih. Itu keberadaan ya sukun di awal. Iya iya iya. Ini huruf zaidah ya, nggak difungsikan. Huruf zaidah nggak difungsikan. Jadi langsung ke ini ya Pak Ustadz. iya. Langsung ke ayyikumul. Iya, ayyikumul. Ingat ini bukan runah ya, bukan idgham ya, bukan Iya. idgham. Ini tasdid saja. Pasti. Ayyikumul. Jadi jangan sampai ditahan berlama-lama. Bukan ayy tapi ayyikumul. Nah, langsung saja. Seperti di tasdid biasa, tasdid biasa aja ya. Gitu. Ini ada dalam penulisan ya semua mushaf sepertinya memang ada dalam penulisan namun nggak ada di dalam bacaan ya disebut huruf zaidah ya nggak difungsikan ya namun dalam penulisannya ada dan dia nggak ada tanda baca juga di situ ya nggak ada tanda baca huruf zaidah saja ya nggak difungsikan sama sekali. Ya, itu aja Pak ya. Kalau nggak ada lagi, dilanjut, Pak. Dilanjut. Pak Memen. Lanjut, Pak. 16. Sanasimuhu alal khurtun. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannah. Id aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Wala yastasnun. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. Ulangi dulu, Pak. Ini, Pak. Fatofa alaiha. فطاف عليها طائف. Sebentar. Jadi, to-nya Pak Memen saya dengar panjang, ya. Alaihanya, haknya hampir hilang matobi'inya. Padahal to sama ha ini sama-sama matobi'i, cuman jauh timpang. To yang pertama Pak Memen bacanya panjang, ya lebih dari 2 harokat ukuran kita. Sementara di haknya hampir hilang. Coba diseragamkan maksudnya Pak. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. Sekali lagi.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. Ya, lanjut. فأصبحت كالصريم. Sekali lagi. Asyari. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على أرشكم إن كنتم صارمين. Ulangi. أن اغدوا على أرشكم إن كنتم صارمين. Ya, lanjut. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. Ulangi. ألا Wah, يدخلنها Pak. Al-layad. Al-layad. La-nya hilang matnya. ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. Ya, sekali lagi. ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. Lanjut. وغدوا على عرض قدير. وغدوا على عرض قادرين. Cukup dulu, cukup. Cukup dulu 25 ya. Pak Adin. Sanasimuhu. Sanasimuhu ala khurtum. Ngerti dikit lah. Inna balawnakum kama balawna ashabal jannah. Ashabal jannati iz aqsamu la yasrimunna. Putus-putus, Pak Dim. Ya, Putus-putus. oh putus-putus. Putus. Lanjut. Baik, baik nanti. Inna balawnakum kama balawna ashabal jannah. Ashabal jannatin ashabal
jannatin iz aqsamu la yasrimunnaha إذ أقسموا لا يسرمنها مسبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على قرد قادرين. Cukup. Pak Adin lancar ya. Panjangnya di sini barusan yang 5 ayat ini bagus, Pak. Lumayan bagus, Pak ya. Paling di sini, Pak, saya kalau ini mencermatinya lebih jauh lagi ya. Di makhraj, Pak ya, di makhraj misalnya ha dengan ha itu saja ya. Tadi masih samar, kadang melafalkan melafalkan ha masih ada arahnya masih ke ha. Ini masalah kontrol mungkin Pak ya, masalah kontrol aja. Jadi dikontrol untuk huruf per huruf. Misalnya sod ya, sod itu juga ain gitu ya. Lebih lebih dimantapkan lagi lah, lebih dihaluskan lagi. Untuk konsisten di panjangnya mat sudah alhamdulillah sudah bagus ya. Tinggal konsisten aja ya. Konsisten ya. Terus ya itu tadi aja ya yang masalah di membedakan. Ada tuh pernah saya kirim juga video reka video ya. Itu membedakan a dan a itu terus apa ha itu kan itu membedakan antara rin apa ro itu dan ro itu. Jadi untuk membedakan antara huruf-huruf yang hampir sama dalam pelafalannya gitu. Itu aja Pak Adin ya. Ya, baik Pak Ustadz. Lebih kontrol aja, ini masalah kontrol mungkin ya. Pelatihan kita huruf per huruf itu kan sudah lumayan sering ya, tinggal diulang-ulang lebih di ini lagi. Jadi akan lebih enak kalau kita itu hurufnya itu betul-betul mantap di makhrajnya gitu. Foto fa'alaiha فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. Seperti kata Pak Adin kemarin, artikulasi huruf per hurufnya disertakan juga hukum-hukumnya, terus lancar, itu mantap Pak, sudah mantap. Tinggal itu ya, tinggal diupayakan. Lazuardi, silakan Pak. Baik Pak. Ayat 16 ya, 16. Sanasimuhu alal khurtum. sanasimuhu alal khurtum. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannah idh
إذ أقسموا ليشرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأشبحت كالسريم. Ulangi. Panjang, salah ya. فأشبحت كالسريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. Ulangi, Pak. Ya, Ustaz. Anil. أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها يوم عليكم مسكين. Ulangi. ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. Sekali lagi. ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. Ya, lanjut. وغدوا على حرد قدير. وغدوا على حرد قادرين. Cukup. Sanasimuhu alal khurtum. Sanasimuhu alal khurtum. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannah. Di sini masih rawan tawallud ya. Zal ketika sukun. Iz'aqa samu layas birun wa maaf. Samu layas rimun naha musbihin. Iznya hati-hati jangan iz'aqa itu yang tawalud ya. Samu layas rimun naha musbihin wala yastasnun. Ini juga tas, ini ngambil gampangnya itu bisa jadi sin dia, bukan bisa jadi bukan jadi sa ya, tapi shin ya, jadi sin ya. Tapi ini apa sa yang tipis, paling tipis. Wala yastasnun fatafa 'alaiha ta'ifum mir rabbika wa hum naimun fa asbahat kasarim fatanadau musbihin anirdu ini sedikit masih ya, sedikit masih bermasalah di makhraj ghin ya.
du alal harasikum in kuntum sharimin. Nah, Pak Lazuardi ya, in kuntum sharimin. Ikhfa in kuntum. Sodiq. Duanya itu dua-duanya ikhfa ya. Fa juga ikhfa. Fa talaqu wa hum yatakhafatun. Allah yadkhulanna yauma alaikum miskin wa ghadaw ala hardin qadirin. Ya, itu ya. Itu ada yang perlu dibahas, pertanyakan, ditambahkan, atau ada yang kurang. Ininya masih di sekitaran itu ya, makhraj, ikhfa, ya, ikhfa, itu. Kontrol aja. Lanjut, kalau enggak ini Pak Adin dari 26, Pak. 26 sampai 30 lah. Falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun. Qala ansatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Fa'aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun. Cukup. Di sini Pak. Ya Pak Ustaz. Di sini ada dari 30 ya, sampai 30 ya. Di sini yang Ya. pertama Pak. Falamma, jangan sampai kurang. Gunah musadadah itu paling kuat ya gunahnya. Ini jangan sampai kurang di mimnya. Falamma ra'auha qalu inna ladallun. Lam, ingat kita naber Pak ya. Naber lamnya ya. Ya. Bo-nya mat lazim mustaqol kalimi ya. Mustaqol kalimi 6 harokat. Ingat di lamnya ada tekanan suaranya nambah ya, ditambah. Nah, itu naber ya, dinaber. Di situ. Satu tadi sedikit nih, ini saya lebih detail aja, coba lebih detail. Pertama tadi falam bukan nggak ada gunah, namun di gunah musadadah ini perlu dikuatkan lagi gunahnya. Nah, terus tadi yang terakhirnya itu ala ba'di sama di idgham bi gunahnya. Ini terkesan masih agak kecepatan ya, agak kecepatan. Dua ini, falamma, terus yang idgham bi gunnah, yang ya ba'di, terus tambah nabernya, naber di lamnya itu ya. Jadi intonasi ya, apa namanya, nadanya lebih dinaikkan di situ, ditinggikan sedikit, ditekan terus itu naber ya. Penjelasan naber kemarin. Coba diulang Pak dari 26.
Fal- Falam falamma ra'awha qalu inna ladallun. Sebentar, masih Pak di sini malah falam marauha qalu inna ladallun. Sekali lagi. Falamma ra'awha qalu inna ladallun. Iya, lanjut. Napasnya berat. Bal nahnu muhrumun. Ulangi. Bal nahnu mahrumun. Ya. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Qul lakum Diulang Pak Ustaz. Enggak lanjut. sabbihun. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Fa'aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun. Ya, ini lebih rapi. Cuman kalau makhraj, bot tetap ya, Pak ya. Bot ya, Iya nanti Pak Ustaz. Lemah. ala Saya coba lagi yang ayat 30 ya Pak Ustaz. boleh. Fa'aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun. Iya. Ala ba'di ala ba'di yatalawamun. Ya, sedikit nanti. Ala ba'di yatalawamun. Ya, ini lebih bagus yang terakhir itu ya. Dirasa dulu Pak, dirasa aja, dirasa nempel nggak nih? Pas ketika dia nempel, dirasa dulu, nempel, setelah nempel sisi lidah kita dengan gigi geraham atasnya. Ala ba'di ya itu ya itu pas dia, baru pas dia botnya. Misalnya dia apalagi ba'duhum nah itu juga sama ba'duhum du tempelkan dulu nah itu bot. Tapi kalau dia masih di ujung lidah, itu dal, dia hurufnya dal ya. Tapi ala ba'duhum ba'duhum ala ba'di yatalawamun. Itu bot aja, masalah huruf bot ya. Tapi sudah nggak terlalu fatal sih Pak, cuman lebih menyempurnakan aja ya. Bot terus ghain misalnya. Dia ain itu ya kita masih sama-sama juga gitu. Ain ketika disukun kadang-kadang kurang bainiyahnya. Saya juga sering kadang-kadang kalau bacanya agak cepat, saya juga ngerasa kadang-kadang bainiyah saya juga kadang-kadang hampir hilang kadang-kadang di ain gitu sama-sama ini. Cukup bagus Pak ya yang terakhir. Pak Memen di huruf ya ayat yang sama 26 sampai 30. Falamma ra'awha qalu
inna ladallun. Na-nya hilang lagi matobi'inya Pak. Inna ladallun itu na-nya hilang matobi'inya. Falamma ra'awha qalu inna ladallun. Bal nahnu mahrumun. Ru-nya juga hilang. Ru-nya juga hilang. Bal nahnu mahrumun. Bal nahnu mahrumun. Ru-nya dammat. Bal nahnu mahrumun. Iya, lanjut. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Ya. Qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin. Fa'aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun. Iya. Sekali lagi boleh Pak. Sekali lagi. Dari 26. Falamma ra'awha qalu inna ladallun. Bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin. Fa'aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun. Cukup, cukup. Ya, kontrol lagi ya di mat, diseragamkan matobi'inya satu. Terus makhraj pasti ya makhraj ya masih lumayan perlu. Dia bot sama tadi dengan Pak Adin bot misalnya. Qafnya juga untuk yang ini tadi kenapa saya dengar agak kembali lemah padahal sempat lumayan bagus qafnya tapi yang di sini tadi agak geser sedikit qafnya. Jadi masalah makhraj dan penyeragaman matobi'i ya. Tapi bacanya sudah lancar. Panjang pendek kaidah apa hukum-hukum tajwidnya sudah dapat ya. Secara keseluruhan lancar. Cuman yaitu tadi di konsisten penyeragaman di matobi'i dan di makhraj ya masih ada beberapa huruf. Cukup Pak Lazuardi. Baik Ustaz. Falamma ra'awha qalu inna ladallun. Ulangi. Falamma ra'awha qalu inna ladallun. Lanjut. Bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam akul lakum laula tusabbihun. Qalu subhana rabbina inna kunna
الظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. Cukup. Untuk Pak Lazuardi, ya, haknya saya suka, Pak. Haknya Pak Lazuardi, hak yang di tengah tenggorokan itu boleh tuh ambil ini Mantap. haknya Pak Lazuardi Ya, ya. Ustaz. Itu hak ya. Namun ya itu tadi di beberapa ya lumayan masih ada koreksian. Misalnya tambahin lagi tuh tadi selain bot, selain rin, ain, tadi to juga Pak ya, Pak Adin, Pak Memang to juga itu masih perlu perhatian khusus juga ya. Tambahin lagi itu dari bot, tadi bot misalnya rin dan ain. Pop juga ya Pak Memen biasanya sewaktu-waktu lumayan bagus pop, tapi yang tadi mungkin teralihkan perhatiannya, jadi mungkin ada dapat koreksian yang lain, jadi lalai yang nggak dikoreksi, jadi kurang perhatian gitu mungkin. Itulah kan. Ya. Jadi geser ya, geser. Kita fokusnya perhatiannya ke huruf apa gitu, jadi geser, yang lain malah seter gitu. Gak apa-apa. Kita lanjut Pak Adin, dilanjutkan Pak. Baik. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كمجرمين. Cukup dulu. Dari tadi 31 ya. Dari 31. Ya. Apa namanya, disimpelkan aja sih sebetulnya cara membacanya, jangan juga terlalu takaluf ya. Qalu ya wailana inna kunna taghin asa rabbuna ayyubdilana khairam minha inna ila rabbina raghibun. Kadzalikal azab. Baknya jangan lupa kokolahnya. Kadzalikal azab. Kalau berhenti ya. Kadzalikal azab wala azabul akhirati akbar. Lau kanu ya'lamun. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im.
Afanaja'alul muslimina kal mujrimin. Sekali lagi Pak Adin. Baik. Qalu ya wailana inna kunna ta'in asa rabbuna ayyubdilana khairam minha ayyubdilana khairam minha inna ila rabbina rahibun. Diulang dari sini Pak. Ayyubdilana khairam minha inna. Pak sekali lagi. Asa Rabbuna ayyubdilana khairam minha inna khairam minha inna ila rabbina raghibun. Fadzalikal azab wala azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin. Ya, cukup. Pak Adin, Pak Memen, silakan. Qalu ya wailana inna kunna tagin. Ulangi dulu, ulangi. Qalu ya wailana. Ya-nya Pak, ya-nya, Ya. ya-nya. Ya wailana, ya-nya ada mat. Qalu ya wailana inna kunna tagin. Ya. Asarambuna. Paknya Pak, paknya juga, paknya. Jangan asa Rabbuna, hilang lagi mat saknya. Asarambuna ayyubdilana khairam minha inna ila rabbina raghibun. Kazalikal azab wala azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Innal muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Ulangi Pak, ulangi. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Jannatin na'im, naknya hilang matnya.
Innal muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Panjangan. Masih hilang Pak ya. Jannatin naim. Tapi kalau bacanya jannatin naim, naknya jadi hilang. Itu yang dimaksud naknya, bukan unahnya. Bukan. Innal muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Gimana Pak Adin dengarnya masih udah dapat Matobinya lewat. Matobinya. Pak. Naknya Pak Rabbihim jannatin. Udah perasaan tadi udah cukup. Ya udah tak ulang lagi. Innalil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Yang ini ada, yang tadi belum. Kalau yang tadi ini ada, malah agak panjang kalau yang barusan ini. Ya, dapat Malah bonus. agak panjang. Coba buat apa namanya nombokin yang tadi maksudnya mungkin. Nombokin yang tadi. Lanjut Pak. Ya lanjut. Tadi sampai berapa? 25 ya? Tadi Ya. 34. 34. 34 udah kan tadi? Afanaj alu. Apa naj? Oh, 35 berarti ya. Ya. Apa naj'alul muslimina kal mujrimin. Ya, boleh Pak. Sekali lagi dari atas lagi Pak, dari 31. Perhatikan, tadi ini anggap latihan awalnya, sekarang udah ujiannya. Qalu ya wailana inna kunna taghin. Asa rabbuna. Pak, asanya ya kebalik Pak. Ini kebalik Pak. A-nya pakai ancang-ancang, sa-nya hilang lagi matnya. Kurang panjang berarti ya. Asa. A-nya jangan diayun Pak. Pak, A-nya jangan diayun. A-nya itu nggak ada mat. Asa, langsung jangan asa. Kalau dibaca begitu, A-nya ada mat jadinya. Ya. Asa rabbuna ayyubdilana khairam min inna ila rabbina raghibun. Adzalikal azab wal azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Innalil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Apa naj'alul muslimina kal mujrimin. Cukup, Pak Lazuardi. Yang 30 31. 31 ya. Qalu ya wailana inna kunna taghin. Asa rabbuna fa'aqbala ba'duhum. Asa rabbuna. Bukan, Pak.
Itu nggak berurutan itu, Pak. Nah, loncat, itu udah loncat. Qalu. Kan tadi Qalu, qalu nggak? qalu, qalu. Jangan Sekarang qalu aja. Kolu lagi. Qalu Qalu lagi, qalu. lana inna kunna qawin. Asa rabbuna ayyub dilana khairam minha. Rabbuna ayyub dilana khairam minha. Inna ila rabbina Inna ila rabbina ragib. Kadzalikal azab wala azabul akbar wala azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Afanaj'alul muslimina kam mujrimin. Ulangi, Ya Pak Ustaz. ulangi. Afanaja. Naj'alul muslimina kal mujrimin. Lanjutin, Pak. Terus. Malakum kaifa tahkumun. Am lakum kitabun fihi tadrusun. Inna lakum fihi lama takhayyarun. Am lakum aymanun alaina balighatum ila yaumil qiyamah. Inna lakum lama tahkumun. Salhum yuhum bidzalika zaim. Ulangi. Salhum ayyuhum bidzalika zahim. Am lahum syuraka falyatu bisyurakaihim in kanu shadiqin. Yauma yukshufu ansab yauma yukshafu ansaqin wa yud'auna ila sujud. Ulang Ustaz ya. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum zillah wa qad kanu yad'auna ila sujudi wa hum salimun. Cukup, cukup. Wadarni Cukup, Pak. ya Pak. Pak Memen. Dilanjut, Pak. Yang tadi. Malakum kaifatah kumun.
malakum kaifa tahkumun. Am lakum kitabun fihi tadrusun. Inna lakum fihi lama takhayyarun. Am lakum aymanun alaina balighatun ila yaumil qiyamah. Ila yaumil qiyamati inna lakum lama tahkumun. Salhum ayyuhum bidzalika za'im. Ulangi Pak, ulangin ini. Dari jam Salhum. 40. Ya, salhum. Salhum ayyuhum bidzalika za'im. Am lahum suraka falyatu bisyurakaihim in kanu sadiqin. Yauma yukshafu an sakin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Cukup. Pak Adin. Silakan Pak. Malakum kaifa tahkumun. Am lakum kitabun fihi tadrusun. Ulangi Pak, ini Pak, ulangi Pak. Am lakum kitabun fihi tadrusun. Ya. Inna lakum fihi lama takhayyarun. Ulangi. Inna lakum fihi lama takhayyarun. Ya, lanjut. Am lakum aymanun alaina balighatun ila yaumil qiyamah. Ila yaumil qiyamati inna lakum lama tahkumun. Salhum ayyuhum bizalika za'im. Am lahum suraka'u falyatu bisurakaihim. Bisurakaihim in kanu sadiqin. Yauma yuhsabu an-sakin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Dari mana tadi? Dari 36 ya. Ya. Malakum kaifa tahkumun. Am lakum kitabun fihi tadrusun.
Inna lakum fihi lama takhayyarun. Am lakum aimanun alaina balighatun ila yaumil qiyamati inna lakum lama tahkumun. Salhum ayyuhum bidzalika za'im. Am lahum syuraka'u falyatu bi syurakaihim in kanu shadiqin. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Sampai di situ 32, maaf 42, sampai 42. Pak Lazuardi ingat itu ya di hukum atau kaidah-kaidah bacaan yang pertama tuh. Terus masih berulang yang di terakhir itu tadi huruf-huruf apa namanya yang tebal-tebal itu ro misalnya itu jangan sampai di arahnya kera atau bo ya, bo itu jangan sampai za ya, so jangan sampai sa, itu masih jadi perhatian ya, di sini masih jadi perhatian. Misalnya zal malah dibikin zo, arahnya zo bizo, tapi biza za tipis ya gitu. Terus tadi hukum-hukum ikhfa-nya ya, ikhfa idgham masih di sekitaran itu. Sebetulnya seluruh ya, seluruh dari juz pertama sampai juz 30 itu putarannya di situ-situ aja, Pak. Kita apa namanya, hukum-hukumnya yang berlaku yang kita pelajarin itu aja, nggak ada yang keluar sebetulnya. Dari suratul Fatihah sampai An-Nas ya, itu semuanya ya hukum-hukum yang kita pelajarin itu semua adanya di situ, nggak ada yang keluar. Jadi kita baca di juz berapapun itu hukumnya tetap begitu, idgham bil gunnah ya idgham bil gunnah gitu. Nggak ada yang berubah sebetulnya. Tinggal masalah makrot dan tingkat kesulitan surat paling itu yang jadi tantangan sebetulnya ya. Tapi kalau masalah kaidah cara membaca ya semuanya sama. Ya nun sukun, tanwin, mim, hukum mim, mat ya mat tabi'i dan mat far'i dan apa namanya mat far'i yang 14 itu ayat-ayat ghoribah ya. Nah, itu ayat-ayat yang punya kekhususan, memang di situ-situ yang kita pelajari ya. Tanda-tanda apa tanda-tanda baca atau apa namanya apa namanya itu tanda-tanda apa harokat ya, harokat apa namanya. Ya paling ya semuanya nggak ada yang keluar dari yang kita pelajari. Yang awalnya itu yang perlu di ini ya khusus di hukum nun, sukun dan tanwin dulu sama mim, dan mat itu juga itu secara teori sih sebetulnya yang agak-agak susah untuk diingat mungkin ya. Namun secara praktek rata-rata praktek bisa gitu. Namun hukum matnya ada 14. Jadi kita nama-namanya aja. Kalau panjangnya itu 6, kalau enggak 4 harokat, kalau enggak 2 harokat. Semuanya begitu ya. 2 harokat, 4 harokat atau 5 harokat atau 6 harokat. Walaupun ada 14 mat ya. Itu secara teori kita yang harus tayang yang ini yang perlu yang dihafal itu. Namun secara bacaan ini sama sebetulnya. Nggak jauh beda. Yang penting kalau ada tanda panjang, tanda bendera yaitu panjang, mat yang panjang. Itu aja Pak ya untuk malam ini ya. Jadi masih sekitaran itu aja yang kita bahas, belum nggak ada yang keluar dari situ. Jadi tinggal bagaimana prakteknya ya, menerapkan di dalam praktek gitu. Kalau ininya dibulak-balik ya ayat apa namanya, surat apa, juz berapa, semuanya yang berlaku yang kita pelajari. Ya. Oke Pak, untuk malam ini kita cukupkan dulu ya. Insya Allah kita lanjut lagi besok. Mohon maaf sebelumnya bila dalam penyampaian kurang berkenan, ada yang
Mohon maaf. Insya Allah kita lanjut lagi besok. Mudah-mudahan kita masih diberi umur, diberi kesehatan. Kita tutup dengan membaca hamdalah dan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Khairul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Ustaz. Terima kasih Ustaz. Sama-sama Pak. Terima kasih atas hadirnya. Mohon maaf lahir batin. Assalamualaikum.